Aduh, padi gua pada mati lagi. Gua gimana mau makan ini? Pengen jadi orang kaya noh. Kayak bocah-bocah sama anak-anak. Makan, anak-anak sama saudara gua. Gua nggak sama sekali. Ini tanaman apa ini? Sudah jagain tanaman gua. Banyak nyamuk lagi. Nyamuk mulu. Pada mati lagi tanaman. Ah, gua sudah berin nih sama yang punya. Ah, gua nggak bisa lagi. Aduh. Gue bingung. Pakai kosmetik ceban, gue udah, ya kan? Pakai daun mengkudu, muka gue udah. Kagak beres-beres. Gue pengen banget kayak si Koko, muka gue bening banget. Gue udah pakai begini lagi, begini lagi. Yang ada pada gudik muka gue. Gue ke kemana ya biar muka gue cakep? Gue pengen dipuja-puja sama orang kampung. Ah, oh iya, gue inget kemarin Pak Ustadz ngomong katanya ziarah anaknya sembuh. Soalnya kemarin Pak Ustadz anaknya sakit. Ketemu tuh di makam sama Mbah Jambrong. Gue yakin tuh anaknya Ustadz aja bisa sembuh. Apalagi muka gue pasti bisa cakep. Gue nggak pakai lama. Gue mau berangkat. Lu lihat kok, ya kan? Gue akan dipuja-puja seluruh kampung di sini. Pokoknya gue mau ke sono. Si Madun. Tanaman apa ini? Pas banget nih, ya kan? Gue ajak, mumpung gue ada temennya. Kan gue takut kalau malam-malam. Udah gue lahap si Madun, gue ajak sekarang. Dun, Adun, Ah, lu ngapain ngoyos lu bae? Ini gua. Dun, Ah, lu dia ngapain sih? Lu ngapain di sini? Ah, lu ganggu aja. Ah, Ya Allah, Dun, gue bilangin deh, lu ikut deh sama gue pokoknya. Ke Mbah Kemana? Jambrong, Mbah Jambrong. Gua tuh nggak nyamblong. Ih, lu gak usah banyak ngomong, lu kan selama ini geblangsak. Bini lu aja masak pakai daun mengkudu mulu pakai nasi. Makanya itu gua ini ada apa sih? gua? Udah ikut gua aja, lu gak usah banyak omong. Hidup lu pengen kaya mendadak kan? Awas lu kok bohong. Iya, lu gak usah kenyiblorong. Ikut gua aja udah. Ayo mau nggak? Udah jangan banyak ngomong, ayo balik, balik, balik. Iya. Lu. Nah, orang mau ngomong apa juga sebodoh amat. Gue bilang orang kaya, gue pengen kaya terus ya kan di sini. Harus kaya dan kaya. Bodoh amat ah, jarang mah nggak bikin dosa ini. Bodoh amat. Eh, lu bohong nggak lu? Percaya sama gua. Kaya. Buset, bukan main. Gua beli Awas rumah lu, di komplek bohong lu, lu. beli rumah di komplek. Mbah, saya boleh minta tolong nggak, Mbah? Minta tolong apa? Ini minta tolong buat dapetin cewek tuh orang seberang. Lu masih aja macam itu lu. Ya namanya usaha ya gimana? Lu mau kayak gitu? Ya mau nggak mau lah, yang berkata. Tapi ada syaratnya. Apa nih syaratnya? Ada ininya dulu. Ya itu mah gampang dah. Kalau ada ntar lancar dah urusan. Cuman ini saya mintanya ceweknya yang ini, Yang mana? yang boha, yang semok, yang montok. Nah, itu mah gampang kalau udah ada gini mah cepet. Pokoknya yang gitar kayak gitar Spanyol lah. Ya, iya, ntar kalau ada gini cepet ntar kalau mau. Boleh. Berapa juga saya bayar dah. Udah, ayo ntar saya anterin dah. Jangan lama-lama. Yuk, yuk, gua anterin yuk ke kuburan Mbah Jambrong. Yuk. Si Koko no. Iya noh. Jarang. Gua udah demen sama dia. Lu tau gak kaya? Boleh muja monyet. Ye, lu percaya sama gua. Ayo samperin yuk. Jarang. Wah, ya kan dia lagi. Hai. Mana lu berdua dua? Apa kenanya gua masih hidup. Madun ada acara ya, Dun. Iya. Ya, acara apa lu berdua? Lu mau kemana lu? Biasa lah, biasa. Gue nyari kekayaan. Ih, udah kaya. Masih pengen kaya lagi lu. Cuy, Bagi harus kaya bagi-bagi lah. nih. Ada Iya. orang pengen kaya, jangan sendirian doang lu kaya. Gue pengen kaya terus, pengen kaya terus gue mah selamanya. Lu mau apa itu? Kok kembang? Kembang. Emang lu doang yang mau ke makam? Gua juga masih baru mau ke makam ya, Dun. Iya. Lu ngapain lu? Gak usah ngomong macem-macem. Pokoknya besok udah sama gua tuh udah paling cakep sekampung kosong. Eh, Pengen kaya gua. Kayak apa lu, kayak monyet? Dua-dua lu kayak biji kucing. Pokoknya dengerin ya. Lu tuh jadi ikut-ikutan deh ke ziarah ya. Iya. Itu urusan gua masih Madun mau ke si Bah Jambrong. Bodo amat, gue juga sama kembang jambong juga. Dia nggak bakal dosa kali. Udah kaya juga Iya. ini. Lu bagi-bagi. Bagi-bagi lu nggak mau, gue pengen kaya terus gua. Heh, sendok semen gue bilangin lu ya. Lu jangan macem-macem dah, itu udah urusan kita ya, Dun. Iya. Kayak cuka. Cuka asem banget tuh muka gua. Lu jangan mau gue ke ziarah kayak gimana urusan gua dong. Duh, orang udah susah dibilangin, Dun. Iya. Udah kita begini dah. Ayo bagi sana. Dun, masing-masing aja deh lo. Oh, begini Awas sih. ikut-ikutan gua kayak Eh, kucing. bodo amat deh. Ayo, Dun, ayo, Dun. Awas lu ya ketemu sono ya, habis lu. Sepi banget lagi. Mana ada yang mati nih? Tumben amat. Nggak ada pemasukan gua. Nyawanya banyak kali ya. Aduh. Kalau dompet kering banget ini. Bah, tolong Bah, tolongin saya Bah. Apaan? Lu pengen kaya kan? Iya, Mbah. Tolong nih. Mbah mbah mata lu. Lah emang siapa Bah, Mbah? Gua pengen kaya. Salah dong nih. Ya. Gua juga sama belangsak ini. Ya, ketemu kebelangsak lagi nih orang. Terus Simbah sih mana nih Simbah? Sama gua dari tadi sini, Be. sini? Bah, kenal enggak Mbah Jambrong? Wajah yang gali kubur. Gali kubur. Lah cakep. Biasanya mukanya kayak lu semua dun yang gali. Tadi cakepan. Waduh, Mbah, Mbah, Mbah. Nih, anterin tuh, Mbah, anterin kita ke Mbah Jambrong. Bukan, saya nggak kenal. Ya, Dun, gimana ini? Masuk foto ya. Kok aku sini ngapain nih? Lu lagi lu. Eh, lu nggak usah tahu. Lu ngikut-ngikutin kita baik. Siapa yang ngikutin lu? Dari tadi ngintil kayak bebek lu. Lu kuyuk tuh. Kuyuk, kuyuk. Gimana sih ini lu nih bocah ikut nih? Ya nggak tahu, udah kaya kaya. Lu kaya lah gua ini siapa? Lanjut lah, biarin. Eh, ini siapa? Tanya lo. Tanya nih siapa? Siapa ini? Wah, tukang gali kubur. Gua bilang Mbah Jambrong. Lu dengerin, lu cuma gali kubur aja begini. Itu nggak gali apa? Beli semen. Tanya lu ah. Udah kita cari yuk. Iya, bareng-bareng aja. Udah malam nih. Sama kaya yuk. Nih, di sini nih tempatnya nih kalau mau minta cewek, mau bentuknya gimana juga. Ini bener tempatnya buat ini kalian cewek. Assalamualaikum. Wah, tolong apa Mbak? Mbak Jambrong yang mana ini Mbak Jambrong? Mbah Jambrong yang mana ini Mbah Jambrong? Mbah Jambrong. Oh ini, oh ini. Mbah Jambrong. Pantesan tadi yang gali kubur mah cakepan. Iya, Eh, pas kita lihat mah ini kayak racun tikus modelnya. Ya, parah udah. Terus gimana nih? Ini siapa ini? Gak tahu ini siapa ini. Ini saya mau minta ngadain cewek. Minta cewek. Iya. Abang nggak pantas Bang minta cewek. Iya, Apa betul. mintanya? Minta duit. Bang gimana nih? Kita pengen banget Mbak, Pengen kaya, pengen kaya. Dia pengen kaya, pengen cakep Mbak, tolongin apa Mbak. Nah, kalau mau minta mah jangan di sini. Gimana? Oh, di masjid sholat, percaya sama gituan. Ya, iya Mbak, capek-capek ke sini disuruh Jauh-jauh. Sholat-sholat mah kita mah sholat mah sholat. Lah, Kirain iya. ke makam kita bisa kaya kali. Langsung gitu tanpa kerja. Iya. Percaya sama gituan. Mbak, sebelum apa, Mbak? Ini modelnya kayak tukang parkir apotik ya. Apa tuh mukanya tuh? Ya udah nih, jadi kita gimana Mbak? Jadi nggak nih? No, ke masjid apa gimana sholat zikir. Lu si dulu nih. Aduh, Katanya gimana nih? Kaya aja lu pengen kaya lu. Lu susah lu. Pengen kaya bukan kerja lu. Kalau gue pengen cakep. Susah lah. Cakep yang kesini no. Mana? Kayak krim palsu. Yaudah deh, Bang kalau gitu kita pergi aja dah. Sama aja. Gitu gua. Mati nih ya. Mana kali yang mati? Biar nangis nih. Gua nyawa. Nih, dia ngomong. Satu. Gue beli kosmetik 10.000 udah. Ke kuburan, ya kan? Lupa, lupa.